fortement
le alo ma le anganga paia. Ia whatasi le alima o tau. O maia, tātou mua ia mua o, le nei po tāua, i le kālena sauninga lotu o le kālesia. Le valvalusia o le la au le paia o le tātou ainga, a tātou matanga luenga, e tolu lava, angava, tātou te tatalo ai le nei afia. Mua, tātou te tatalo, le mea lofa le atua ia oe maa u le Eucharistia. Ina ia tātou amana ia, ma ia tātou whātāua, wa o oe maa u o le Eucharistia, o le Eucharistia mo oe maa. Lua, tātou tatalo, mo le tofinga pele pitelo, le tofinga o Taulaga, o le angava foi lea lo na lua o le nei afiaf, le nei sauninga lotu o le whātāua ina. Ma tātou tatalo mo pele pitelo, vai malima mo le sakalameta o le Eucharistia, e vai malima mo le angava ma le kalasia, mo le tofi o Taulaga. Tolu, tātou tatalo mo tātou umalava. O e maa o le tino keliso, o e maa o le nofoanga o le anganga paia. A mai e keliso le whātaitainga. We look after each other, ia tātou a apa ma whaola. Tātou fe mulumulugavae, i le tātou savalinga whaaltangata. Ia, le tolu lea tātou te talo ai tātou to ele ma whātou esi. Pai atu i le tua i teimi tātou te vai ai ma le whātino ai le tātou whātou tua, tātou to ele ma whātou esi, a vea o e maa mai tātou umalava o sui o nei sākalame. Taitai tātou i le ola e whawawau. O le vinga e le tuai mea o pito alu.
popo fatasi. Le nei tali suanga o tu mai lava e lo walo. Ilana e kale si e le lofa muti muti vale. Tu mai e ia moi mātou le taulanga. O le amali wai o ia. Ma ia polo ai mātou te whama manu. O le taulanga fau o le whenga inga fau. Mātou te ai atu. Le nei Taulaga Paia. Ina ia mātou maua le atoanga o le alofa. Ina ia mātou maua le atoanga o le ola e whāwawau. O la mātou o le ngalea, o nau keli solo mātou ali. Folafolanga, mai le tusi o le esoto. Mata upus fulma le lua, folafola le fai upu moa mua fa au wau le balu, so e si iles fulma le tasi fa au wau is fulma le fa. O le matua, o sauni uninga mo le paseka. Tusi o le esoto lo na mata upus fulma le lua, Fola le upu moa mua i le valu, so e si i le sfulu maltasi, fa wau i le sfulu malfa. Tātou fola fela fola fua i ai. O na fetalai mai lea o le alii i a Mose ma Arona, i le nuo ai kupito, o loo whapea mai. Ia o lua whai atu i whaapotopotonga umo Israel, ia
whape atu. O le aso se fulu o le nei masina. Ia taitasi ai I lātou malana tama I māmoe. I a inga o lātou tama. O le a inga male tama I māmoe. Ia sao ona le lei la o tau tama I māmoe. O le poa e tasi lona tausanga. Tau te au mai ai I le lafu māmoe. Po le lafu oti. Ia la tau abe fo I nisi toto. Ma abatu I pou e lua o le whaitatoa. Ma ona wha alava I lunga o la tau fale. La tau te a ai ai. Ia whapea foi ona o tau a ai ai. O tau a sulunga titi ia fusia. Ma o tau se e o tau vai. Ma o tau to'o I o tau lima. Tau te a ai ai whata lise. O le pā seka lava lea I le alii. Whailonga ia te o tau I le whale, tau te a ai ai. O te waai atu fo'i I le toto. O na o sa sopo ai lea ia te o tau. E le o fo'i ia te o tau le mala e whano ai. Pea o taia le nuu o ai kupito. Whai fo'i le neis, tunga ia te o tau. Tau te whaia e fo'i le tausaminga I le ali'i. E whaia ia o tau tukulanga amuli. Sanga utula fono e whaka. O le upu a le ali'i. Se mea o te tau I atua I le ali'i. O na olona ngalelei mai malawa ia te au. O te awa le ipu o le olatanga. Mau walau atu I le sua fau le ali'i. Sili le manatu o le ali'i. Leo tio na tangata mi o atua. O te aioi atu le ali'e. O lau au na lava au. O lau au na unei. O le tama lau au na fafine. Ua e tatala mai o unoa noanga. O
te whai le taulanga o le vinga ia te oe. O te wala ua tu fui, i le sua whau le ali. O te awatua i le ali luma o lona nu umalawa. O mea na o tautoai. Ana lua forflanga. Mua karinita lam tapu sumatasi. For mai le foi pe lua sumatolo. Se o ati lua sumaleonu. Ora matua. O aso uma to te aayai ile nei areto. Ma feinu ile nei ipu. To te whailo ai le maliu. O le alii se ia fio mai oia. Mua karinita lam tapu sumatasi. Foi pe lua sumatolo, se o ati lua sumaleono. Tata folfola filafilafua ai. O au, na o maua mai lea lii le mea na o tuina atu foi ati o tou. O lea lava po na whalataina ai lea lii o Yesu, na ia tango ai i le areto. Ua ia whapea foi i le ipu ina ua uma o na ai, ua whapea atu. O le ipu le nei, o le whiangai ngā fau lea i lo toto. Ia o tō whaia le nei mea ma whaamanatunga i ati au. I aso uma tō te whainu ai. O aso uma tō te ai ai le nei aretu. Ma whainu le nei ipu. Tō te whailo atu ai le maliu o le ari. Se ia fio mai oia. O le upu a le ari. Tuia te oto, i o tau whea alofani, whape o nau alofatu ai a te oto. Ta upu e se fulu mane tolu, folu mai le fai upu mua, fa wau le fai upu e se fulu mane lima. O le matua, o ia lofa ia i lātou, wo o i le ngā taanga.
Au le ia o le tau saminga o le Paseka. O sile fea Yesu o mai o le po. E te ua ia ia le nei la lo langi. Ai mali watu le tama. O le alofa i o na tangata o ile la lo langi. O ia alofa ia la tou o ile ngā taanga. O whai le tari swanga. Awa tu e ti Apollo le loto Utah le Sekara. Le atale o Simona ia whaalata ia te ia. O sile fea Yesu o tuina mai le tamame o malava i ona ao. O maliu mai foi o ia mai le tatua. Ao le toi maliu watu foi o ia i le atua. O na tu lea o ia i lunga a o whai le taliswanga. A watu ese o no ofu. Wa tango foi i le ie so loi wa fusi ia te ia. O na le ringi lea ia o le vai le ipu e mulumuluai. Wa mulumulugavae o na so. Ma solo iai le solo o ia fusi ai. O no otu lea o ia Simona Peteru. Au fai mai o ia te ia lea li ie. E te mulumulu ea o vai. Wa tari atu Yesu ia te ia. O le mea o te whaia e te leilo nei. A e mulumuliane e te iloa. Wa fai mai Peteru ia te ia. E te le mulumulava o vai e o il whaavavau. O tari atu Yesu ia te ia. A fai o te le mulumulu ia te oe. Le Aso Tofi Paia. O whapea mai leo Simona Peteru ia te ia. Le ali e. Awa lava no vai. A ulima foi. A toa molo ulu. Whapea atu lea o Yesu ia te ia. O le ua tā ele, ia tā wana mai, a e mamau mai, e le au ngau na mulumulu uma. O mamafo i o tou, a le o atu uma lava. O wawu sile fia ia, le na whalata ina o ia. O le mea lea na ia pētala i atu ai. O le mama o tou uma lava. O uma mulumulu e a te i la tou, o la tou vai. O na tango fo ia i o na ofu, ma toi ta oto, whape atu lea o ia te lātou. Wa outolo e mea, wa whaia e outou. Tō te tāua mai au, o le a o mareali. O le lei foi la outou e whai mai nā, o a o lava lea. O le nei, a whai o a o le ali, ma le a o, wa mulumulina outou vai. E te tau ona tau whe mulumuluai o tau vai. Wa avatu le wha o hao ia te o tau. Pe ona o whaia ia te o tau. Ia wha pe lava e o tau ona whai. O le talalele ia le ali. I'm going to invite you. Ngai kai au malasko ngai. E lift le kako came le weekend ngai. Laskof Paia. O le Good Friday. Malasko Paia o le kolu lea. O le kolu mulimuli ai e ka o le Easter Tridium. E ka penga i ka kou mo le sa. O ke kakalo ka ko a inga a sekilo was coffee, seki kao, malasko nga. Come Sunday, wa mangai a mo e. Le wa kingi pa o le uko pe o whai vai ka kou whai ngā malanga o le whanga fulu,
sa kākou sa valivali le ala o koluse. E ka pengpenga ai kākou mo le vai aso le ngai. E le mwhainga alu e se le reflection o le upo le kua e kolu wā meo le afiafi ngai. Mua o le kalisuanga muli nga whaaku ele ka le skia. Kai pei a Yesu o le makua la alu malanga ka pengalonga ainga malanga whaangau I me whai. I whai le melea, whai le melea, whai le melea. Wailo Yesu le last time ngai a ai whaakasi malako sfululua. Whaaka oko loa le polo kalame mo la kou. I o kou whaia, pe a kou a whanga poko le ukale skia. Whai le kalo e whapaia le whalawa, whapaia le wainga, ngā kou mio la ia. O le ainga kilisia ngwele I maka le upu. Ngā maka le ukale skia. For a long time. A poko le ainga kilisiango e le se fai kaungo sa kusi. Because there was no word of God. Wa include the word of God wa pasia le canon o le kuspaia. But a fai le loku. Malpawale, break bread together, share the cup together. That's the Eucharist. O kele o kako, pei wa mahuli le upu. O le kele foi o kako uso a kelisiango. Ngā le upua e no Eucharistia. Ala inga kelisiango nga whangau mai I le Eucharistia le nga whai le kalisuanga muli. Ma ngai e o po kalame le upu mana ngai lea murikalo ako ngio le misio. Le nga whai mai ele kala le Calvinist pakele le wa liu lo pope. Wa o kilo uso ngā le upu wa makua le leia o la unga, you know, Pentecostal ma le kelo uso le upu. Au ka ngaka la ia ka mamai pe o Scott Hahn le silafia. O le Presbyterian whaife au. Very anti-Catholic. O le alu e o le Doctor Catholic Church. Ka ngaka ngi was study. Whamai ele ngaka le upu. Pe a koe rewind I kua. E alu waka u le Eucharistia. O skata nga sola nga ngai Misai Amerika. E maka. A le menga liu loko e whamai. I felt it. Ele ngaka ele upu. O le Eucharistia. O le porngei, o ke lui kako ainga. A whai wa e kau whaakamaiki I le kalianga o le li. Palau wale a e sau, tino Kristo, amen. Koe lift le kako kaimi, le kako kaim, e whaakaua le Eucharistia. O le porngei le unga e o le Eucharistia. Kako malava. E ala whainga whaasaka mai ke o mai, wal mele kako wheko ka mai ke le komngio mai e whapa I e paket. Ai ki nganga umang komngio e koe rua koe sau, what more do you want le koa umanga e komngio? Wai karia le li. A oa o ka whangau a e komngio au e koe fisio me le lenga. Wala e maua le mama le au wau ki iki o ke longa. That's how important. Le pa ia o kako mkangarua nga amu ia kako. O lea lava e ule o le meko kisi fo inga whangau mai le Eucharistia. O le au so lea o John ma ke o se kokolu ko rua pakele. Le whangau mai le meko kisi.
Maamaka le misa ia walwa ia me kisilai oi Europa ma Amerika lai fai misa. Ladies and gentlemen, o le mea le mua le ponge o le Eucharistia. Ngā whāngau mai ai, lau whākokua, lau whākokua, le kilisiango. E lei whāngau kua amomongo ngei ale upo le kua. Pai e lor mea le akakau misa. Liturgy of the word, sau nginga le upu ma le sau nginga le Eucharistia. Ia, lua, e longa lua le mele whaalong kolo, longa lua. Whai Yesu ilanga whāngau. Whai lo kako, ka māmaro kako ki ngai a kako. Awan, i o kou whelwhangu. Kei whape ngāle e nang la tio le mea. Ngai lo lei e Yesu. A le e whealo whangi. O whe kausi ai, o whe mulumulugavae. E oki le Eucharistia. A le ale Eucharistia. E top apa e le kalasia o le ainga. A le ale whakaikainga whai Yesu le mulumulugavae e ka waku. The only way we can win family o le alu ilalo and become the lowest you can become. Whai nkaya ka kou malamlama whai mulumulugavae who cares whai soe o lamea a e alu il whai ukaya. Ai alu whapea le walauria mai oe ke ko ngai o le la sapo kai au kala le whalainga. Ai alu le ainga la e ke o koe lo o mai au ngā le ainga. Pea whapea o kākou. E o mai fulu o wai. E kawhi. E o mai kalau se vai. Ma saula i o le. E wole arule o se vai. E sau kala. E saula au nga. Kākou ia. Peye anga i les kākou au nga. Au isala elu ki kilo aku ia le au soo wasau Yesu e fulu. O lako anga unga ai alu ke whai ti o whai ko ngai e ke lako e saule au ngale ainga. Solo le pefu for vai whapasi e me whongalo after shave o vai e mangongi ai. That's the culture. O le mea longa lua la le pa ior kako makanga luang. E le ai se makanga luenga e silinga nga mangai o peo apia. Ai le ai foi se makanga luenga e ngofo le se au loku ma fai le kala le se au loku peo apia. Ale le ifo pe se makauku fo mai kau fusi. O le whakai ka inga nga fai mai o kako makua. Pea whakau lo Yesu o kako makua. You look after each other. Fe mulumulugavae vai. Fe alo whangi. O le whakaikainga ngā le ngā mai. E le i alu Yesu. Long kolu. Peke ika le pākele, peke alofa le pākele. You know le culture le waleanga i alkaku leanga. O fili pākele. Mai nei o le pākele. Wa ke iau kako whapea ngā. E o le ulpo o le pākele, al pākele. Le paia o kako makanga luenga. Au a kako ke fili pākele. Wa whauinga whapaia inga o le poringa i kako kakalo o le au o skaulanga. Waila e so o le koru lea. Ma whai e Yesu le o skaulanga. I ola le Eucharistia mo oe maa. Ai whai le whakaika ingo le alofa o lesi lesi. Ias. I ola pele seko lea o mienge e kolu. Wai le mangai o le kako e ka lesia. E ka oko le pokalame a o le langu. O le pākele e ola i le Eucharistia. A o le Eucharistia topa i le kako wola whelwhangi. Ma le kako whai me whakasi. One complementing the other. O le manga ia i o le pokalame o le ngei po. Ia o ke kakalo. Kakalo mo le awos kaulanga le nga whaafo i le aso. Aso lua. Le nga whaafo le aso lua. Ai ke le fōua o wale pia i ole koe ma lepe o ma whaafo unga le se wali inga whi e i ko le. Ia, we keep on praying. Awa ka ke whaavai vai whi au.
ka kalo mo kako whaiwhi au kako whai amakanga luenga. Ka kalo ia vai malima mo kako. O kako le lo whai top up kei mi kako kaliere kou ngiu. A o le pākele vai malima mo e kou e ka milo. O lava ia kala ola le o kapiri. O lava la ngau ka vaku ova me kapiri o COVID. Mam le alo me le ngang paia. Afio mai lole au so oye le la mulumulu o tau au.
Mira, pafango mo solo kuaina ito. Pafango mo solo. Tātou tūtulai mo tātou tausanga whala waitele. Leli e, onole ne tal suanga. Ie whanga e tia tangata umolau e kalesia, aile tal tununga ilo lato whalelinga ia ke viso. Ma ia tuptupua e pēa lo lato whealwani. La tata ulenga lea I leli. Leli e, ia whātau taia la langi ilo filemu. Ie wha umatia taua, le feitanga I, ma le whamaso saloai. O la tata ulenga lea I leli. Leli e, soson mai ne ia mātou alofa atu I o mātou usu tangata. Ia mātou wa eke riso I o mātou usu. O e mamai, fia ai mama fatia. O la tātou lenga lea I leli. Leli e, alofa mai ne ia mātou whaoa o ia ke riso, ai le whilangulangu mai. O le fisosoani alofa lea o le tasi le isi. Ma ia vea lea māla ilo ai tangata o le atua o le alofa lava ia. O la tātou lenga lea I leli. Tu atu le whātasi ma le whautua se o tātou tina. Tina o Iesu tātou tina. Malia ngamaru.
Ai ngole tue o tau talone e tali leia la tātou taulanga e le tua le tamae o na le mana uma. Le ali e so an mai ne ia mātou au ngā e wha malu au Mistelio Paia. O taimi tātasi mātou te mōlia le nei taulanga, wha manatu ai le whātō whāla inga a Iesu Keliso. O le mātou o le ngalea, o no Keliso lo mātou ali i. E mimita I mātou e whaftai a te oe o no Keliso. O Keliso leo staulanga moni. Le whawawau na whātuina le nei taulanga tūmau. Na momoli ia lava o le mea whai taulanga o le saolotonga. Ma wao iai mātou ia whaia le nei molinga ma ona wha mana tuma. Au mātou ailona tino, lena tu mai ai mātou, wa mātou maua le mana ma le ola I manos. Mātou feinu lona toto, na le lingi mo I mātou, wa wha maina I mātou, I lona mana pa ia. Mapuanga ia mātou whatasi ma angelo malka angelo, au pa ia umai le langi, au mātou suina la lātou pese whai tūmau, o lovi inga. Awina mai lo wanganga e whapa ia nei mea lofu. A vea I la tau moi mātou, o le tino, ma le totu, o lo mātou wari o Iesu Keliso. Au le tuina to ia le oti na ia tali e lo na lava mali e, na tango ia le areto ma vatu ia te o ele whaftai, na tofi ia le areto ma vatu lo na au soho, ma le whape atu. I nāwhtango fia iai o tau malava ma ai o lo tino le nei e foi nāt mo o tau.
whaftai ma le viina. Tu atu le ipulo na so o ma le whape atu. I nā whātango fia iai o tōu malama ma whainu iai, o le ipule nei o lau totu. Toto o le whenga inga whau ma le whāpawau, o le a whamalingina mo o tau ma tangata uma, mo le whamangalo ina o ansala. I o tau whaia le nei sauninga, ma whamanatu i a te a. O le misteri o le whātua. Tungolon mali umalona toi tu mato te mori ato e le tamai. Le nei areto le ola mal nei por fartanga. Mato te whafta i atu e. Welo i e mato e tutu i o luma. Mau au na i atu e. Fe soso anima i a mato uma. O e wa mantu whanga i le tino ma le toto ke liso. Ina i a whatastasia i mato. I le maftanga e tasi e le anganga paia. Leli i e mantua lau a inga lau e kalesia. I le lalolangi atoa ina i a mātou wola le lofa patasi. Leo skulfalo mātou tamapa ia. O au au na le au ngā e mai te lau nu. O poto e vivi ma whawhetai lau o fia. Mai mātou te talo mō. Ta māma tina mātua uso matua whawhine o whanau. O le mātou mtanga luenga. O fo i atu lo lātou mānolonga. Ma le whamoe moe le toe tuai. I e talia i lātou whātasi matangata mali uma. I le malamalama o la uafia. I alofa mai ate i mātou malava. Na ia mātou au ngā mātou te wai whatas, le ola e whakawau ma Maria, le tinata upo o le tua, whatasi ma apostolo, ma le au pai auma. O e na whātino ina lau whinangalo, i tupulanga uma. Mātou te whiavi mwhane ne whatas, mai la tau i lau whio, e ala atu i lo walo o Iesu Keliso. Le tamama mana e ono ia whatas mai ana ia te ia. I le maftanga ma le anganga paia. O le vinga ma le malu ato wai la wafio. I le whawawau, whaawawau lava. Tato talo male falangolango le tama. Iupuna wa o keliso moi tato. Oh
Mave ai mātou le li e mai le anga uma. Mai a mātou le file mui o mātou aso. I lo ua lofa muti muti vale. Pātau mātou me le anga sala. Pui pui ai mātou mai atu ngarunga uma. Au mātou whātal tali atu ma le whāmo i moe fia fia. Mo le fia mai o le mātou whaola. O Yesu ke liso. Ne fai atu lo apostolo, o te tuati a te o tau lo filemu, o lo filemu o te fai ati a te o tau, awane e sila sila ya mātou wangsana, a le whātou tuola we kalesia, au mai a mātou le filemu, ma le tasi o lo malo, le awe e soifua i le whāvavau lava. Ia ia te o tau tu maule lo fo keriso. Ia tātou me o fo tainei, te whai longa o pire. Pauta ia Yesu keliso. Pauta ilena teve seanga sala le lalolangi. Amuia o e maa ua walaulia ile tali suanga le tamai mamoe. Per tino martoto keliso e mawa umai tatou le ola e whababa.
pula mai maka mo ing. God, our Heavenly Father, o e lava lau a fio e te whaau i alo ma whanau la i te fio mai. Ta ma whanau o le matou mtanga luenga, whapa ia ma whamanuia i la tau. Bless each one of them, bless all of them. Bless their parents and their families. Together they journey with you in their pilgrimage of life. Bless them in your name, Dama, Malealo, Maleanganga Paia. Ifo ia Yesu ka ko wolo ba. Ia mai se pati mo alam whanau. Talo atu tato ainga ia toa pele tai, a o whaafio atu, le Eucharistia, le tiapo e malolo ai, mo le afiafi. Ia tātou tatalo. Le atua mana e, o mātou talia le ola fau, mai le tali suanga ua tu mai e lo wano, i le nei lalulang. Pe soson mai nei a maua le marienga ato toa le tali suanga, mātou te whamoe moe, mātou te awai, i lo malo e whavavau. O la mātou o lenga lea, o no keliso, lo mātou wali i. Alala mai lalo. Thank you everyone. Blessings to our boxing team who are preparing to go overseas. Bless the management of Taitai tour male au fusu o tau mamana.